Esey no ta e caso, no? E pashent cu nos no a bin, y esey mi kier remarca, no a bin di warda di polis malo. Paso o pa no tin un duda cu nan bira malo aya nan. Bo no por determina si ta tin un pashent cu ta tin tuberculosis activo di un momento y el a pega na e otro. Pero probablemente lo cual ta pasa cu ora cu un persona ta yega y ta yega cu e malesa y ta un tuberculosis latente, dus ora cu e por desaroya e sintomanan e nan mes. Dus tin e pashent cu por bira of ban bisa o tin un grip of tin depresion, e su sistema inmune ta baha, por desaroya e malesa si e tin. Dus esey ta lo cual ta nos realidad actual na KIA. Nos ta haciendo tur nos best, nos ta poniendo tur e medidanan in place, tur empleadonan y tur detenidonan ta usando masknan no surgical, sino masknan specifico pa contene, pasobra e surgical mask no ta sirbi pa esaki, ta mas tanto N95 y algun di FFP2, dus nos tin diferente masknan cu nos ta partiendo nan y nos ta tumando e medidanan di desinfeccion aki tambe, den tur entregando detenidonan tambe tools nan pa nan por tin un higiena mas adecua y esey ta locual nos ta haciendo. Ora bo ta bay haya sa bo tin mas contactonan cu ta positivo, no ta pasa di awe pa mañan. Dus bo tin cu guarda locual ta pasando awor aki, pasobra nos no a avisa cu ta tin un epidemia of algo den casonan anterior, pasobra no a sosode. Dus nos a tin un caso si hopi especifico y mi tin cu gradeci e detenidonan di KIA. Esey ta importante pa haya sa, pasobra detenidonan, ora cu nan ta wak un persona cu ta malo y no ta meld, pasobra esaki ta importante y ta pasa cerca nos y por pasa den poblacion general. Entonces, si un persona no ta meld cu ta malo, e ta un problema grandi. Entonces, si e persona, y a sosode cu nos cu un di nan tabata malo pa lunanan largo, y esey ta locual nos ta hayando awor aki. Pero bo no por bisa, bo sa, mi tin cu tuma e of anuncia. En todo caso, tur e medidanan, ora cu bo ta isola un persona na KIA, bo no ta isola y bo no ta comunica e personal. Bo ta comunica cu personal, bo ta brinda e personal y e detenido e masknan, bo ta bisa nan e medidanan higienico cu nan mester mantene, pasobra e detenido mester haya cuminda, mester haya atencion, ni mas cu ta isola, ni mas cu e tin e tratamento. Dus bo ta cubri e partinan. Bo no ta keda sin proteha e personal. Dus e persona ta proteha. Pesey mes mi ta bisa no ta prome biaha cu nos a enfrenta un parti di tuberculosis nan, pero e biaha aki nos a tin dos pa casualidad di diferente nos a haya un cu ta un landloper y nos a haya un cu a bin di afo y el a desaroya e malesa. Dus e no ta e no e protocolo di nos ta in place, tur personal, tur pashent, tur persona cu tin sintomanan respiratorio di mas di 14 dia mester meld. Dus e no ta cu awe mi a cuminsa cu tosamento, mi ta, ah no, ban test pa tuberculosis, e no ta bay asina. Dus bo mester tin sintomanan specific pa anos como dokter pone en marcha e protocol pa despues di 14 dia haciele. Dus mi sa cu e preocupacion t'ey, pero ban bisa e protocolonan tabata na su lugar, in place, nada no a wordo neglisha di e manera ey, paso semper a wordo haci di e manera akinan sin ningun problema.